le départ. À bord de la Madone, que la brise des mers te porte mes adieux. Ô France, je te quitte. Adieu, France chérie. Adieu, doux ciel natal, terre où j'ouvre les yeux. Adieu, patrie. Adieu, patrie. Il tombe, ce Mistral, dont le souffle glacé m'enchaînait dans le port de l'antique Marseille. Mon brick napolitain qui sommeille à la veille, sur ces tons de captifs où les vents l'ont bercé, au cri qui frappe mon oreille, sous ses agrès tremblants s'émeut, frémit, s'éveille, et loin du port s'est élancé. Oh, toi, des phocéens, brillantes colonies, adieu, Marseille, adieu. Je vois blanchir tes forts, puisses-tu féconder, par de constants efforts, les germes de vertu, de valeur, de génie, dont les Grecs tes aïeux vinrent semer tes bords. Que la mer te soit douce, et que le ciel prospère. Regarde avec amour tes opulents remparts. Ô filles de la Grèce, encore adieu. Je pars, sois plus heureuse que ta mère. Je les brave, tes flots, je ris de leur courroux. J'aime à sentir dans l'air leur mordante amertume. Ils viennent, et de loin soulevant leur écume, à la proue élancée, ils bondissent vers nous. Mais, tels que des lions dont la fureur avide, sous une main inconnue expirant rugissant, je les vois caresser le voile blanchissant de la Madone qui nous guide. Lorsque son bras doré, sur leur dos s'abaissant, joue avec leur crinière humide. Courage, mon vaisseau, double ce cap lointain, penche-toi sur les mers, que le beau pré s'incline sous le phoque déployé qui s'enfle et le domine. Mais ce cap, c'est la France. Elle aura fui demain. Je l'entends demander d'une voix douce et fière, sur quel bord, dans quel champ, en laurier plus fécond, ma muse va chercher des débris et des noms, et des siècles passés évoquer la poussière. Elle étale au midi ses monuments romains, les colonnades de ses bains, ses cirques déserts la ruine éloquente, ce temple sans rival dont la main d'Apollon, sur des épis de marbre et des feuilles d'acanthe, suspendit l'élégant fronton. Ses palais, ses tombeaux, ses théâtres antiques, et les deux monts unis au grand de la Gardon, sous un triple rang de portiques. Elle me montre au nord ces murs irréguliers, et leurs clochers pieux sortant de noirs feuillages, où j'entendis gémir durant les nuits d'orage, et la muse des chevaliers, et les spectres du Moyen-Âge. Ces vieux donjons normands, bâtis par nos aïeux, et les créneaux brisés du château solitaire, qui racontent leur gloire, en parlant à nos yeux, de ce batteur victorieux, dont le bras conquit l'Angleterre. Je la vois, cette France, agiter les rameaux, du chêne prophétique adoré des Dorides. Elles couronnent encore leurs ombres intrépides de la verveine des tombeaux. Ils chantent les exploits prédits par leurs oracles, que, sous les trois couleurs, sous l'aigle, sous l'hélice, 20 siècles rivaux des miracles, par la victoire ont accompli. Puis, voilant sous des pleurs l'éclat dont son œil brille, elle m'invite avec douceur à reprendre ma place au foyer de famille et murmure les noms d'un père et d'une sœur. Arrête, mon vaisseau, tu m'emportes trop vite. Pour mes derniers regards que la France a d'attrait, quel parfum de patrie apporte ce vent frais, que la patrie est belle au moment qu'on la quitte. Famille et vous, amis, recevez mes adieux. Et toi, France, pardonne. Adieu, France chérie. Adieu, doux ciel natal, terre où j'ouvre les yeux. Adieu, patrie. Adieu, patrie. 2 fois dans les flots purs où tremblait sa clarté, j'ai vu briller du ciel l'éblouissante image. Et dans l'ombre 2 fois la proue à son passage, creusée en l'enflammant un sillon argenté. Quels sont ces monts hardis, ces roches inconnues? Leurs pieds se perdent sous l'onde et leur front dans les nues. C'est la Corse. Oh, destin, faible enfant sur ce bord, sujet à sa naissance et captif à sa mort.
Il part du sein des mers. Plus tard, il retombe. Celui dont la grandeur eut, par un jeu du sort, une île pour berceau, pour asile et pour tombe. Tel, du vaste océan chaque jour nous voyons. Le globe du soleil s'est levé sans rayon. Il monte, il brille, il monte encore. Sur le trône vacant de l'empire des cieux, il s'élance, et monarque, il découvre à nos yeux sa couronne de feu dont l'éclat nous dévore. Puis il descend, se décolore, et dans l'océan, étonné de le voir au déclin ce qu'il fut à l'aurore, rentré pâle et découronné. Où va-t-il, cet enfant qui s'ignore lui-même? La main des vieux nochers passe sur ses cheveux, qui porteront un diadème. Il lui montre la France en riant de ses jeux. Ces jeux seront un jour la conquête et la guerre. Les bras de cet enfant ébranleront la terre. Oh, toi, rivage hospitalier, qui le reçoit sans le connaître, il le rejettera sans pouvoir l'oublier. France, France, voilà ton maître. Louis, voilà ton héritier. Où va-t-il, ce vainqueur que l'Italie admire? Il va du bruit de ses exploits réveiller les échos de Thèbes et de Palmyre. Il revient, tout tremble à sa voix. Républicain trompé, courbez-vous sous l'Empire. Et midi de sa gloire alors le corona, des rayons d'Austerlitz, de Wagram, d'Iéna. Esclave et tyran, sa gloire était la nôtre. Et d'un de ses deux bras, qui nous donna des fers, appuyé sur la France, il enchaînait de l'autre ce qui restait de l'univers. Non, rien n'ébranlera cette vaste puissance. L'île d'Elbe à mes yeux se montre et me répond. C'est là qu'il languissait, l'œil tourné vers la France. Mais un brick fend ses mers. Courbez-vous sur le pont. À genoux, le jour vient d'éclore. Couchez-vous sur cette arme inutile aujourd'hui. Cachez ce lambeau tricolore. C'est sa voix. Il aborde. Et la France est à lui. Il la joue, il la perd. L'Europe est satisfaite. Et l'aigle, qui, tombant au pied du léopard, change en grand capitaine un héros de hasard, illustre aussi 20 rois, dont la gloire muette n'eût jamais retenti dans la postérité. Et d'une part, dans sa défaite, il fait à chacun d'eux une immortalité. Il n'a régné qu'un jour, mais à travers l'orage, il versait tant d'éclat sur son peuple séduit que le jour qui suivit son rapide passage, terne et décoloré, ressemblait à la nuit. La liberté parut, son flambeau tutélaire, brûlant d'un feu nouveau, nous guide et nous éclaire. Depuis l'heure où, donnant un maître à des héros, Rome enfanta César, la nature épuisée, pour créer son pareil s'est longtemps reposé. La voilà de rechef condamnée au repos. Respirons sous les lois, et, mieux instruits que Rome, profitons pour fonder leur pouvoir souverain, des siècles de répit promis au genre humain, par l'enfantement d'un seul homme. Défends ta liberté, ce sont là mes adieux. France, préfère à tout ta liberté chérie. Adieu, doux ciel natal, terre où j'ouvris les yeux. Adieu, patrie, adieu.